Vakacabei koya rau. Lako, lako, lako. Na vuku vakaitaukei ni vale vakaviti e matanataki kina na itovo kei na ivakarau ni bula vakavanua. E duidui na yasai Viti, e duidui vata kei na ivakarau ni tara vale. Na vuna levu oqori ni vale e tara ena veiyasai Viti e tara me veiganiti kei na draki duidui ni vanua. E tolu na mataqali vale kilai levu ena noda vanua: na vale kubulolo, rausina kei na vale leka. Ia, e duidui ga na yacana eda vakatoka kina. Io, na ara vale vavi. Rawa ni da ara na vale vavi. Ia bau dredre o na kena vaqarai na kau. Me bale qo na maqali balavu qo sa iko na ka ulimi. A sa na viavia oso koya ni vayau veikau na vaqara ka. Qo na duru qo, na duru koka kece. O duru koka kece na duru o damudamu e qo. Rawa ale ga ni duru na yasiyasi, rawa ale ga ni duru na vesi. Ia qo na koka. Iko ale so na kau me vaka na gacali, na cava ale so, iko yadua e veikau qo, rawa ni ra vayagaaki me ra duru ni vale. O ira na digitaki vakaveitalia na duru ni vale. E iko ga na kau e dodonu me dede i qele me digitaki. Ra duidui kece na kau. So wari dede sa vuni. Ia iko qo na koka, rawa ni vica na yabaki nona iko i loma ni qele. Rawa ni ma aulu va na qele se na nuku se na draki cava, suasua se cava na rawa ni dede. Me kakua ni una, musu rawa na kau ni se wari ni cila na vula. Kena balebale, kevaka cila na vula vou na ugauga na kau. Na via ugauga na kau. Ugauga se manumanu, se na cilacila na loma ni kau i loma. Veitalia e dua na vunikau levu. O raica ni belebele tiko na drauna. E a na gonegone ko tiko mai drauna ya, yaco sara vaka na ira. Gauna sara ga e gone tiko kina, sega ni dau musu. Ni tekivu me tara e dua na vale vakaviti, ena buli rawa e liu na kena yavu. Oti, sa qai kelivaki na qara me sobu kina na duru. Kevaka e vale ni turaga, ena vakayacori na kena ivalavala vakavanua, me tuberi e dua na kamunaga vua e dua na turaga se marama me vakasobura na imatai ni duru. Oqo me biuta e dua na iyau ena imatai ni duru, vakasoburi yani na duru, qai bulu. Na gauna eda sa mai lotu kina, e sa tuberi ga na kamunaga me isosomi ni tamata, me ivakasobu ni duru. Sa na qai taqa na kau tabu ena dela ni duru. E Dawasamu, era dau vakatoka me kau balavu. Na icoka, oqo na kau ni vale e davo vakababa me semati rau na kau tabu. E dau digitaki me icoka ni vale na kau lelevu, me rawa ni taura na bi ni doka ni vale. Ena dela ni coka, sa qai taqa kina na boutoka. Na boutoka ena dau dumuka se colata tu na idoka ni vale. E rua tiko na kena mataqali. Na boutoka e dau toka koso ga ena dela ni coka. Na bou e bulu na vuna ena qele, donuya na kedrau veimama na duru mai kubu i cake kei na duru mai kubu i ra. E dua tale na kau ni vale na doka. Oqo na kau balavu e taqa ena bou, ra qai vesu yani kina na isa. Na ilata, na kau lalai, dau lalaga ni vale. Ka na wa e vakayagataki tiko qo na wa bidri. Na wa qo e dau sala ga i dela ni qele. So na raica wa qo e dau drau na matailalai, e na baba sogosogo. O koya e kana tiko i vunikau i cake. Ia kevaka o iko lai musuka mai na wa, na wa qo. Ni o musuka ena caca vukavuka tiko o koya. O koya e taumata ni dua na drega tiko i loma, na drega, e. Ko na drega ya mo vakamamacataka. Mo vakamamacataka dua ke sega ni o mai tavuna, mo vakarara ga, oti o sigana. Se ke sega o iko rawa ni sigana ga. Me mamaca na drega tiko i loma. Na gauna o na lai vakayagataka kina, o na vakila tiko ni vaka tiko na wa drega o koya. Koya sara ga koya era vakayagataka tiko na qase i liu, se na gauna se sega mai kina na ivako. Koya sara ga sa nodra ivako tiko. Koya era vakayagataka tiko na veisuresu. Qo kari na dravo qo, na kena ivakarau qo. Na dravo qo dau kari qo na me ra vakayagataki i dela ni vale. Au sa lewa qo ni via caka qo me vulavula vinaka ina na dela ni vale. I loma, ni rai mai loma na savasava. Qo na kena vuravura, qo na kena bisabisa. Raici rau na cauravou, rau sa kaba iko i colo qori. Sa iko alia iko mai na bisabisa ni vale. Bisabisa ni vale. Na arava na isa, ni sa o i me moko a vinaka iko na qai arava sara yani na kena drau. Qai na vanua rai vakayagataki. Na vu ni kena kari ga qo bale na vu ina. Me dei yani na vu ina drau. Me kakua ni iko vo na vu ina drau.